Estamos acercándonos al barco pirata. Ya ustedes saben, mi gente, si nos dejan pasar, porque ahora hay una restricción. Este es el barco pirata. Ven, mamá, no te pegues a la orilla. Hay una restricción aquí, ustedes saben que no se puede pasar. Este es el barco pirata. Lo estamos enseñando de cerca. No, no te pegues ahí, mamá. Miren, el barco pirata ya está arrancando. Tienen que darnos permiso para nosotros poder grabar ahí, mami. Yo no doy un permiso y te grabo un ching. Por eso ahí es que yo quería grabar ese ching ahí, de ahí. No pasó de ahí para acá, de ese pedacito para acá. ¿Eh? Ven. Ven, mamá.